Halo, assalamualaikum. Welcome back to my channel YouTube Ica Ica. Hai guys, jadi di kesempatan video kali ini. Halo, assalamualaikum. Welcome back to my channel YouTube Ica Ica. Hai guys, jadi di kesempatan video kali ini saya mau review menu obat herbal anti COVID-19, antivirus. Nah, jadi ini tuh menu makanan yang cocok buat orang yang divonis kena corona, COVID, kena virus COVID-19, atau penderita demam, pilek, batuk. Nah, jadi ini bukan sembarangan menu, tapi ini bener-bener jadi obat herbal ya. So guys, kenapa sih saya harus konsumsi menu obat herbal ini? Jadi ini just for example ya, ini buat contoh saja. Jadi inilah makanan-makanan yang wajib dikonsumsi orang-orang yang terkena virus corona, COVID, atau misalkan kita nggak kena virus corona. Kalau misalkan kita just sakit demam, pilek, batuk, tenggorokan sakit, dan badan terasa nggak enak, ini juga wajib banget dikonsumsi ya. Jadi nggak harus kita menunggu sakit baru kita ngonsumsi menu-menu herbal kayak gini, nggak harus kita sakit ya. Jadi dalam keadaan kita sehat, fit, seger, ngonsumsi menu-menu herbal kayak gini juga lebih bagus, lebih baik. Jadi mencegah mencegah segala penyakit ya guys. Lebih baik kita mencegah daripada mengobati ya nggak sih? Kalau kita mencegah just simple, tapi kalau mengobati very expensive, you know. So guys, jadi di sini saya alhamdulillah sehat, tidak punya penyakit apapun, tapi memang saya sering banget ngonsumsi obat-obat Chinese medicine kayak gini ya, rempah-rempah Chinese medicine kayak gini karena ini bagus banget lah buat kesehatan gitu. Jadi saya tuh ngonsumsi, Chinese medicine, atau itu sup atau apapun itu bukan berarti aku sakit, guys. Jadi aku emang sehat, alhamdulillah sehat, tapi aku lebih suka ngonsumsi kayak gini gitu, jadi kayak lebih suka mencegah gitu. Oke guys, jadi yang pertama ini ada sayur sup ya, sup Chinese medicine ya. Dan kalian kalau pengen tahu secara detailnya bagaimana rempah-rempahnya, bagaimana cara masaknya, kalian bisa langsung aja tonton di playlist yang judulnya Sup Obat Herbal. Nah, di situ saya udah buat dari berbagai tutorial obat sup Chinese medicine ya, dari berbagai resep gitu. Kalian bisa langsung aja tonton, oke. Oke guys, jadi ini dia. Yang pertama ada sup Chinese medicine, oke. Kita taruh di mangkok ya guys, secukupnya buat, saya makan gitu, secukupnya kira-kira gitu dan oke. Dan ini ada ayam hitam, ini ayam hitamnya just direbus, tapi ngerebusnya pakai rempah obat ya. Ya kayak Chinese soup medicine gitu. Dan kemudian ini ada beberapa buah, oke guys. Ya buah apa aja sih, oke. Terus ini dia minumnya ada sup obat herbal Chinese medicine. Black chicken soup ya guys, Chinese medicine. So guys, jadi buat kalian yang penasaran menu apa aja sih yang bisa dijadikan obat herbal, bisa buat mencegah antivirus atau menyembuhkan segala penyakit, misalkan kayak demam, batuk, tenggorokan sakit, apa aja sih yang wajib dikonsumsi penderita corona, penderita virus. Jadi buat kalian yang penasaran langsung aja ini dia. Oke, kalian bisa lihat aja di playlist yang judulnya menu obat herbal ya. Di situ banyak banget, oke.